gorngv maiv siang-mienh nor, mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv ih ndorm duqv nzuonx taux Ziouv singx dingc daaih ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jouh Ziouv daaih caux yie mbuo dongh yiem, yaac goux yie mbuo, beu mbuo duqv Ziouv baengh orn. Yie mbuo norm-norm hnoi, norm-norm ziangh hoc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv. Ziouv caux yie mbuo dongh yiem yaac ziux goux meih bun yie mbuo maaih baengh orn hnoi-hnoi. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo mv gunv maaih camv fai maaih zoqc, yie mbuo oix ceng Ziouv. Yaac maaih deix mienh muoz-doic yaac mv duqv daaih, maaih deix maaih baengc yiem biauv fai maaih deix yiem hungh morz. Tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, dongh yiem morz deix meih Ziouv yaac bun ndie-sai haih maaih za'eix, maaih ndie zorc ninh mbuo baengc bun ninh haih siepv nyei longx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, maaih deix yaac mingh nziaauc fai maaih ziex norm dorngx mingh, meih Ziouv ziux goux ninh mbuo, beu jienv maaih baengh orn mingh yaac maaih baengh orn nyei nzuonx nyei Ziouv aac. Ih ndorm yie mbuo naaiv deix fu-sux Ziouv nyei, meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem yaac beu jienv duqv Ziouv baengh orn. Ih ndorm yaac aengx maaih naaiv third week nyei team dorh nzung, baaux nzung ceng Ziouv, meih Ziouv bun ninh mbuo maaih sing-qiex baaux nzung, yaac maaih fin-saeng dorh Ging-Sou daaih orn yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hoqc yiem yie mbuo hnyouv, zaangc jienv yie mbuo hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, beu jienv yie mbuo duqv Ziouv baengh orn. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv koi ziangh hoc dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Zinh ndaangc wuov zanc corc maiv gaengh maaih naaiv baamh gen, saeng-kuv nyungc-nyungc maiv benx, liemh baamh gen yaac maiv gaengh maaih. Kungx maaih Tin-Hungh youh mingh youh daaih yiem mbuo wuov maengx, yaac maiv gaengh naaiv norm baamh gen kungx maaih Tin-Hungh ganh hnangv. Yiem gauh maaih hnoi Tin-Hungh oix zeix lungh zeix ndau, nyungc-nyungc yaac caux jienv mbiauh, maiv gunv yiem lungh fai yiem ndau. Longc joux baeqc waac gorngv mbuox lungh ndau meih njongc cuotv maah! Lungh caux ndau liemh zeih cuotv daaih, Tin-Hungh buatc gengh longx haic. Tin-Hungh aengx gorngv, yiem ndau-beiv oix zuqc maaih mienh, bun mienh yiem buangh baamh gen, dauh dauh mienh caux Ziouv maaih cien. Tin-Hungh longc nie nanv norm fangx zeiv daaih zuangx jienv ninh. Ninh cingx daaih cuotv mbuox heuc mienh, naaiv se baamh mienh nyei gorn. Yiem gauh baamh mienh butv buangv nzengc yiem naaiv lungh ndiev. Baamh mienh ziouc maaih gamh nziex, Ziouv Tin-Hungh dongh zeix ninh mbuo. Mienh kungx baamh zuiz hnoi-hnoi, Tin-Hungh laaix mienh dorh nzauh. Ndongc haaix kuinx hnyouv yaac maiv mauh, Tin-Hungh cingx daaih dingc zuiz. Kaux Ziouv Yesu jangx jienv. Kaux Ziouv Yesu jangx jienv, sienx longx Ziouv maaih mbungv mbienc, maaih dingc liouh nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Kaux Ziouv Yesu jangx jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnaangx ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en jangx jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic. ceng Tin-Hungh. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei dorn hnamv yiem baamh gen daic mingh, nqa'haav faaux tin-dorngh yiem. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei Singx Lingh tengx mbuo sienx Yesu, yaac tengx mbuo guangc ndutv zuiz. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, maaih njang-laangc nyei yungz dorn. Ninh dingc mbuo zuqc daic yaac guangc mbuo nyei zuiz zaeqv. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Tengx mbuo fingx jiex daaih, bun mbuo gengh hnamv haic Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Doz tengx hnyouv lamh nyei jorm daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc, tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo souv duqv deix zueiz jienv oc, souv duqv deix. Zueiz duqv deix souv, souv duqv deix zueiz nor ninh gorngv. Meih yiem wuov nyei fai, dongh ninh mbuo ding Ziouv? Meih yiem wuov nyei fai, dongh ninh mbuo ding Ziouv? Meih yiem wuov nyei fai, dongh ninh mbuo ding Ziouv? O, jangx zuqc naaiv zauh bun yie gengh nzauh haic, nzauh haic, nzauh haic. Meih yiem wuov nyei fai, dongh ninh mbuo ding Ziouv? Meih yiem wuov nyei fai, lungh hmuangx nzengc wuov zanc? Meih yiem wuov nyei fai, dongh Ziouv zuqc siou gouv? O, jangx zuqc naaiv zauh bun yie gengh nzauh haic, laengz zingh zueiz duqv oc. Yie naaiv mingh mbuo fongc horc deix cuotv. Yie ceix yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh. Weic naaiv nziaamv bun mbuo duqv njang, Njoux Ziouv Yesu hnangv naaiv lamh baamh mienh. Cuotv liuz naaiv Ziouv Yesu, maiv maaih mienh haih nzauh duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, ga'naaiv daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv njiec daaih yiem naaiv baamh gen, yietc zien a'hneiv weic Njoux Ziouv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv. Dorh mienh liangx baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih zunh bun Njoux Yesu. Njoux Ziouv Yesu, yie a'hneiv ceng meih. Nzuonx tov yietc zungv caux yie mbuo souv oc. Naaiv gorngv, gorngv taux Ging-Sou naaiv se mbuo mouz dauh sienx Yesu mienh horpc zuqc hiuv. Yie oix gorngv taux Ging-Sou, yie oix gorngv Laengz zingh yietc zungv caux jienv souv oc. Mbuo nzung nzengc mbuoqc-naaiv. Yiem naaiv mingh mbuo tov zipv mbuo fin-saeng dorh kuv fienx daaih bun mbuo muangx. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng Tin-Hungh ih ndorm. A'hneiv nyei oc. Laengz zingh haic. Welcome for those here worship our God this morning. Thank you for your presence here. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Mbuo haiz ih hnoi haiz maaih njien-youh nyei fai laah? Mienh muoz, mbuo haiz a'hneiv nyei fai? Yiem Ziouv biauv a'hneiv yietc zungv gorngv Hallelujah, ceng Tin-Hungh. Maaih deix mv gorngv nyei, maaih deix mbuo mv njien-youh. Laengz zingh oc, laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh duqv longx haic. Mbuo dorh ziec Tin-Hungh oc, laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh. Duqv longx. Mbuo laengz zingh mbuo Ziouv, mbuo norm-norm leiz-baaix mbuo maaih yietc guanh yietc guanh nyei fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh longx haic oc. Laengz zingh. Ih hnoi mangc gaax maaih haaix dauh mienh muoz-doic daaih dauh nzunc caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nyei fai? Nziex jangx mbuo daaih zaih. Maaih nyei fai? Anyone here is very first time we want to welcome you to? Laengz zingh oc. Mv maaih naaiv mbuo a'hneiv nyei dorh ziec mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic. Dorh ziec Tin-Hungh. Ih hnoi nyei Ging-Sou jangx duqv nyei fai? Jiex daaih wuov norm leiz-baaix gorngv taux haaix nyungc mbuo hiuv nyei fai? La'kuqv nzengc nyei fai? Wuov norm leiz-baaix gorngv haaix nyungc? Jiex daaih norm leiz-baaix aah? La'kuqv nzengc mi'aqv. Haaix dauh kungx yangh domh jauv hnangv? Mbuo horpc zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh niaa. Mbuo mv guanh mienh naaiv bieqc hepc wuov dauh gaengh. Zeiz nyei fai? Aamen. Naaiv se jiex daaih norm leiz-baaix gorngv taux bieqc hepc wuov dauh gaengh, narrow gate. Ih hnoi nyei Ging-Sou mbuo mangc gaax, yie mbuox mbuo ih hnoi gorngv taux nzauh. Put on the screen. Gorngv taux ih hnoi nyei Ging-Sou gorngv taux nzauh, nzauh zingh, fai mbuo gorngv nzauh, youh nzauh wuov oc, worry oc. Zuov dangh ninh mbuo put on the screen. Dangh ninh mbuo put on screen nyei ziangh hoc naaiv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo maaih nzauh nyei fai? Mbuo zueiz jienv naaiv haiz maaih mbu'ziex dauh haiz maaih nzauh nor sung buoz mangc gaax. Maaih nyei oc. Yie ganh sung jienv yie mv baac haiz nzauh deix nyei. Nyungc mbuo haaix laanh mienh haiz yietc deix mv nzauh sung buoz mangc gaax. No worry, nothing. Oh, one, two, three. Gengh yietc deix mv nzauh aqv oc. Wow. Amen. Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix gengh yietc deix mv nzauh, maaih deix nzauh gau. Laengz zingh oc, weic zuqc ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux nzauh, weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo laanh laanh mienh maaih nzauh. Naaiv mbuo biaux mv ndutv, weic zuqc se gorngv mbuo maaih njien-youh naaiv maaih nzauh caux jienv gan jienv daaih wuov nyungc, oix zuqc maaih balance out nyei aqv. Yiem naaiv seix zaangc kungx njien-youh hnangv yaac mv zeiz, kungx youh nzauh hnangv yaac mv zeiz. Yietc nyungc oix zuqc maaih deix zorpc jienv nyungc. Mbuo sienx nyei fai? Sienx gorngv Aamen. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh, dor-ziec Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic, bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien duqv juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh yaac muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie zoux domh fin-saeng njaaux yie, dorh Ziouv nyei waac daaih taan bun taux yie Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Zanc yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. So, go ahead, put on. Nzauh oc, nzunc hnoi gorngv taux nzauh, definition oc, gorngv taux nzauh, mbuo gorngv worry joux waac maaih haaix nyungc leiz. Nzauh naaic, haiz kuonx hnyouv fai la'nyauv nyei jauv, fai gengh maaih sic. Okay, worry, feel anxious or trouble about actual or potential problems. Weic zuqc nzauh naaic haih zoux bun mbuo hnyouv mv kuh yiem nyungc. Nzauh naaic gengh haih bun taux mbuo baamh mienh oc. Zoux hnoi mbuo doqc gaax Ging-Sou oc, yiem Matv^taai Ging-Sou 6 zaang 25 lorz 30 yiemc. They're still working on, okay? Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc hnangv naaiv gorngv, mbuo muangx oc, mv maaih yiem touch screen nyei ziangh hoc mbuo muangx jienv. Weic naaiv yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic yungz maengc nyei nyanc hopv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc nyei lui-houx kuonx hnyouv. Maengc gauh jaaix jiex nyanc hopv maiv zeiz? Sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx maiv zeiz? 26. Mangc gaax, ndaix ndaamv-lungh nyei norqc, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz. Mv baac meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc maiv zeiz? Meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Meih mbuo weic haaix diuc laaix lui-houx kuonx hnyouv? Hnamv mangc gaax lomc nyei baeqc horqc biangh hnangv haaix nor ziangx. Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suiz ndatv ndie. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai, zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic, wuov nyungc Tin-Hungh gauh oix zorng meih mbuo maiv zeiz? Meih mbuo sienx duqv hei haic waeqv. Mv baac yie mbuox meih mbuo, liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih, yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv naaiv deix biangh nzueic. Lomc nyei miev ih hnoi ziangh, njang hnoi kou nqaai, zuqc douz buov. Mv baac Tin-Hungh zorng miev nzueic wuov nyungc, Tin-Hungh gauh oix zorng meih mbuo maiv zeiz? Meih mbuo sienx duqv hei haic waeqv. Hnangv naaic, maiv dungx kuonx hnyouv gorngv, yie mbuo hnangv haaix nor haih lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz duqv lui-houx zuqv. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix mienh haaix zanc yaac kungx lorz naaiv deix ga'naaiv hnangv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc longc naaiv deix ga'naaiv. Gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa bun meih mbuo. Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. Mbuo mangc taux yiem naaiv seix zaangc mienh gauh nzauh camv jiex se dongh haaix nyungc? Yie an i nyungc hnangv oc. Mbuo gorngv taux zinh nyaanh, finances, fai mbuo gorngv taux money wuov oc. Nzauh heix zinh nyaanh dangx, maiv maaih nyaanh jauv zaeqv. Concern about being broke, not having enough money to pay bills. Mbuo Iu-Mienh seix zaangc laanh laanh mienh naaiv mbuo zuqc maaih zinh nyaanh zeiz nyei fai? Yiem naaiv lungh ndiev, se gorngv mbuo maaih zinh nyaanh naaiv, mbuo haaix nyungc mbuo zoux duqv aqv. Mbuo mv nangc nzauh, nzauh nyei jauv aengx gauh zoqc. Weic zuqc maaih ziex nzunc mbuo gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv naaiv za'gengh bun taux baamh mienh laaix zinh laaix nyaanh za'gengh kouv haic. Maaih ziex nzunc mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh za'gengh aqc bun taux mbuo hmuangv doic oc. Da'nyeic mbuo gorngv taux health, mv joux waac mbuo gorngv wangc siangx oc. Wangc siangx mbuo se gorngv mbuo sin zaangc mbuo henv nor mbuo haiz mv nzauh. Se gorngv mbuo sin zaangc maaih baengc nor mbuo haiz nzauh oc. Nzauh heix haih benx baengc hniev, mun fai waaic fangx. Worrying about developing serious illnesses, injury or image issues. Mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc naaiv mbuo nzauh taux mbuo sin zaangc. Mv dongh loz, mbuo haiz ih hnoi henv nyei mv baac njang hnoi haiz benx baengc daaih, haiz mv kuh yiem, haiz kouv. Mbuo nzauh mbuo sin zaangc waaic fangx, maaih ziex laanh mienh haaix zanc ndorm-ndorm oix zuqc zorqv gingx daaih mangc jienv gaax ninh mbuo ndongc haaix nzueic, duqv bun waaic, zeiz nyei fai? Se gorngv haaix norm dorngx jieqv dien nor puotv puotv hingh nyei, zeiz nyei fai? Mbuo nzauh gorngv mbuo fangx zeiv nza'heix, mv dangh loz. Everyone worry about your health, about your body, about your look, about your face. Every morning you have to look in the mirror to see how you look. If anything stick on your face, you want to brush it off, right? See? That a second part. Zuqc mbuo mangc taux yiem naaiv guoqv jaa nyei jauv oc, nzauh zingh nyei jauv, mbuo mangc taux deix ninh mbuo statistics gorngv taux nzauh nyei jauv oc. Weic haaix diuc America, Meiv-Guoqv deic-bung nzauh, lungh ndiev mienh nzauh. Yie mangc wuov bung aqv oc, 2024 mv bung, yie gorngv 25 bung. Mbuo gorngv taux inflation, cost of living. Mbuo gorngv zinh nyaanh ndortv ga'naaiv jaaix faaux, mv deix naaiv mbuo lungh ndiev pou-tong mienh haaix dauh yaac hnoi-hnoi nzauh nzeix ga'naaiv jaaix, nzeix biauv jaaix, maaih ziex nyungc nzauh bun taux mbuo. Camv haic ninh mbuo nzauh nyei jauv, mbuo mangc gaax, 51% naaiv weic taux mv deix jauv. Hnyangx-zingh za'gengh jaaix jienv faaux. Weic haaix diuc mv deix ih hnoi aeqv, doix jienv America caux Iran mborqv jaax oc, mborqv jaax, mbuo nzauh jaaix nyei jauv za'heix youh jaaix faaux. Mv deix ih hnoi zungv faaux loh. Weic zuqc zungv faaux aqv. Weic zuqc norm deic-bung naaic ninh mbuo youh camv haic lungh ndiev mienh longc yiem naaic norm deic-bung juix cuotv naaic, ninh mbuo gorngv 20% nyei youh, oil naaic oix zuqc transport cuotv naaic. Deix ih hnoi ninh mbuo Iran deic-bung mbuo gorngv ninh mbuo zungv jiex norm dorngx mbuo gorngv Strait Hormuz nor, norm dorngx naaic gaengh yietc diuh jauv naaic, Iran deic-bung ninh mbuo dangv zuqc benx ninh mbuo dorngx jiex naaic, diqv dien goiv congx hnangv jiex wuov ninh mbuo dangv jienv youh, zungv mv maaih mienh dorh youh jiex naaic, lungh ndiev ziouc dingh mienh zungv mv duqv youh longc daaih jaaix faaux. Mv deix ih hnoi youh jaaix faaux ni. Mbuo mangc taux mbuo hungh diex zungv fungx baeng i biaa cin njiec mingh tengx jienv lorz guoqv jaa, tengx jienv mingh gaax hnangv nor haih mv bun Iran mingh dangv norm dorngx nyei aqv. Mbuo buatc aqc haic. Mbuo zuqc daux gaux weic taux mbuo Meiv-Guoqv deic-bung oc. Jiex daaih jang yie gorngv baengc zingh nyei jauv. Baengc zingh mbuo gox jienv daaih mbuo maaih ndunh nyaanh, mbuo gorngv Social Security wuov, nza'heix ndunh nyaanh. Maaih ziex laanh mienh oix retire nziouv gorngv mbuo jangx duqv fai? Nza'heix dih hnoi mv duqv ndunh nyaanh nyanc, ninh mbuo zungv nzauh jienv oc. Maaih ziex laanh mienh naaiv ninh gorngv nzauh naaic 40% mienh zungv nzauh jienv nza'heix ndunh nyaanh dih hnoi mv maaih nyei aqv. Mbuo deic-bung mv maaih mienh gox nyaanh oc, taux naaiv deic-bung maaih. Weic zuqc mbuo gox daaih mbuo haih maaih ndunh nyaanh bun mbuo duqv nyanc. Naaiv ninh mbuo zuqc nzauh jienv ndunh nyaanh zungv haih nzengc nyei aqv, 40% oc. Mbuo gorngv economic situations, mbuo lungh ndiev, mbuo zoux saeng-eix nyei jauv maaih ziex nyungc zinh nyaanh lorz zinh lorz nyaanh nyei jauv. Se gorngv gaeng-zuangx nyungc horngh ninh mbuo zoux saeng-eix, zoux gong mienh mbuo mv haih bieqc, mv maaih zinh maiv nyaanh bieqc nor zungv aqc 39% nzauh jienv oc. Mbuo mangc gaax housing nyei jauv, mbuo gorngv biauv la'haaix, maaiz maaic nyei jauv la'haaix, ninh mbuo zungv nzauh jienv. Zanc mbuo mangc gaax Sacramento faaux ndongc haaix camv yiem COVID daaih nyei ziangh hoc. Za'gengh jaaix haic. Wuov zanc nyei ziangh hoc yie mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung norm biauv 50,000 hnangv. Ih zanc mangc gaax 500,000, median price 500,000 aqv. Maaih deix jaaix zungv taux million mi'aqv. Mbuo mangc gaax za'gengh jaaix haic. Zanc mbuo lorz biauv zungv lorz mv duqv yiem aqc gau oc. crime nyei jauv, mbuo mangc taux hoic maengc nyei jauv oc, za'gengh mv zeiz sic nyei 38%, lungh ndiev waaic jienv daaih, mienh maanh yaac waaic jienv daaih, hnoi-hnoi maaih mborqv jaax gamh nziex nyei jauv. Mv deix ih hnoi mbuo mangc gaax, mbuo laaix mv deix jauv cuotv daaih, mborqv jaax cuotv daaih, ninh mbuo zungv maaih janx-waaic mbuo gorngv heuc terrorist wuov guanh zungv cuotv mingh mborqv ninh mbuo nyei, buov ninh mbuo nyei, ninh mbuo Jewish nyei leiz-baaix dorngh, synagogue wuov, mbuo buatc nyei deix hnoi cuotv taux mv deix jauv, ninh mbuo zungv gorngv zuqc faix fim. Mangc taux mbuo Sacramento zungv za'henv deix janx-waaic. Mbuo gorngv janx-nqorngv-beu naaic fai? Yie gamh nziex mv gorngv janx-waaic. So you know there are a lot of things happening in this world. You have to be vigilant and be careful. Mbuo mangc taux poverty benx jomc nyei jauv. Se gorngv mborqv deic-bung mborqv jaax, ziouc dingh ga'naaiv jaax faaux nor, maaih ziex dorh mienh gengh jomc aqv, mv maaih biauv yiem, mv maaih zinh maiv nyaanh longc, bueix ndau jauv-hlen maaih camv gorx, jiex daaih mbuo buatc nyei. Taux immigration, fu gorngv biaux guoqv nyei mienh, ninh mbuo deic-bung ziouc dingh mv duqv kuh yiem nor, ninh mbuo biaux aqv, biaux deic-bung. Deic-bung mv ziouc dingh mv maaih baengh orn nor, ninh mbuo zuqc biaux hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo biaux guoqv nyei mienh, mbuo yiem Janx-Laauv deic-bung weic zuqc mbuo laaix mborqv jaax. See, we have to escape from Laos to America. The one thing, ih zanc nyei ziangh hoc haaix dauh deic-bung ninh mbuo gox jaa, hungh jaa naaic mv benx nor, ninh mbuo mv oix yiem, ninh mbuo biaux cuotv ninh mbuo guoqv oc. 33%, maaih deix ndortv gong, unemployment, mbuo mangc gaax ndortv gong nyei jauv maaih camv, maaih ziex dorh mienh mv maaih gong zoux, weic zuqc 32% naaiv mbuo gorngv taux mv deix jauv naaiv nzauh aqv. Mbuo gorngv taux nzauh, jang jiez gorn waac, yie gorngv ih hnoi zunh doz nyei waac gorngv taux nzauh, worry, haih benx ziex nyungc, haih zuqc taux mbuo baamh mienh oc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv haih buangh zuqc oc. Mv zuqc hnangv mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac, Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, hnangv nor njaaux taux mbuo, jang mbuo doqc jiex, mbuo gorngv Sermon on the Mount, Ziouv Yesu njaaux nyei waac, Ziouv Yesu gorngv taux orn hnyouv taux lungh ndiev mienh dongh norm ziangh hoc naaic. Da'yietv ginc ninh gorngv taux nzauh maiv haih tengx fai nzauh maiv haih tiuv haaix nyungc. Mbuo jangx jienv oc. Nzauh naaic, worry doesn't change anything. Mbuo haih hiuv nyei fai? Nzauh naaic mv haih tiuv yietc nyungc nyei. Yiem seix zaangc mbuo zungv maaih jienv nzauh aqv. Mv baac haaix zanc meih nzauh, meih aengx jaa zungh gouv nyei nzauh. Haiz nyei fai? In every life we have some trouble, but when you worry, you make it double trouble. You see that? Se gorngv mbuo nzauh naaic, ninh aengx jaa zungh gouv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo mienh waac gorngv, nzauh nzauh jaa norm sopc naaic, nyei waac mbuo porv mengh bun muangx gaax. What is that meaning? O, hniev hniev jaa norm sopc oc. Yie gorngv nzauh nzauh jaa norm sopc naaic. Ok, mbuo loc haiz mienh loc gorngv joux waac naaic, mv haiz haaix dauh gorngv porv mengh naaic nyungc ga'naaiv nyei. O, yie gorngv mi'aqv, yie nyei waac yie gorngv mi'aqv naaic jaa zungh gouv nor wuov. Se gorngv mbuo nzauh naaic ninh jaa zungh gouv nor wuov, mbuo haiz nyei fai? Se benx hnangv nor. Se gorngv mv zeiz mbuo nyei sic, mv baac mienh nyei sic mbuo zorqv daaih aengx nzauh jienv aqv, ninh aengx jaa hniev deix nyei aqv. Aengx jaa hniev deix, yietc nzunc jaa deix jaa deix naaic, o, somv zaqc nyei mv dongz wuov. Zien naaic mv maaih hnangv nor, mv baac mbuo ganh dorh daaih nzauh nyei aqv, dorh daaih dapv jienv. Sic daauh jauv naaic mv hnangv nor, mv baac mbuo dorh daaih dapv jienv mbuo nqorngv-famv, dapv jienv mbuo hnyouv nyei aqv. Even the problem's not that big, you put it bigger on yourself, you see? That's how you worry add it up. You see that? Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh, nzauh naaic mv tengx mbuo haaix nyungc oc. Jiex mingh da'nyeic kang, Tin-Hungh haih goux jienv mangc taux nyanc hopv, lui-houx, biauv caux zinh nyaanh yietc zungv mbuo qiemx zuqc nyei. God will take care of us, referring to food, drink, clothing, shelter, money, all our needs. Mbuo naaiv hnoi deix jauv naaiv mbuo qiemx zuqc nyei jauv, naaiv Tin-Hungh ninh gorngv ninh hiuv nyei. Ninh hiuv nyei, ninh goux jienv mbuo nyei aqv. Ninh goux jienv mbuo, mv bun mbuo nzauh ndongc naaic kouv, weic zuqc mbuo baamh mienh naaic, nzunc baav mbuo mv haih bun jaiv mbuo ganh. Hnangv nor cingx daaih aqc ni. So many times our life we have trouble, we can't resolve itself. You can't help yourself. So that's why you add it up, worry. That's why God said, Jesus said, don't worry. Maaih ziex dorh mbuo mv jangx Tin-Hungh nyei waac, kungx dorh nzauh daaih an jienv mbuo hnyouv aqv. Nzauh gau za'naaic benx baengc nyei wuov, nzunc baav naaic. Ziouv Yesu dorh taux mangc taux lomc zaangc nyei ga'naaiv daaih bun mbuo mangc taux gorngv taux norqc oc. Gorngv taux norqc, norqc hnangv haaix nor, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc yaac maiv siou dapv lamz. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex uix ninh mbuo. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc, maiv zeiz? Look at the birds. Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barn, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they? Se mbuo mangc taux Ziouv Yesu gorngv nyei waac weic zuqc baamh mienh naaic nzauh haic. Nzauh naaic camv haic yiem seix zaangc naaic. Laanh laanh mienh maaih nzauh. Se gorngv laanh mienh mv nzauh naaic, yie mv sienx nyei aqv. Yie mv sienx laanh laanh mienh maaih nzauh, okay? Laanh laanh mienh maaih nzauh. Mbuo mv zeiz gorngv, O, meih mv nzauh, yie gauh nzauh naaic, mv zeiz nyei aqv. Laanh laanh mienh maaih nzauh. Laanh laanh mienh hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv, mbuo zuqc mangc taux lomc zaangc nyei Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, mangc taux norqc. Norqc naaic mv siou, weic haaix diuc? Norqc naaic mv zuqc zoux gong nyei aqv. Ninh gorngv mv siou dapv lamz naaic, norqc mv zuqc zoux gong. Mv baac Tin-Hungh uix longx ninh mbuo. Look at the birds. Bird doesn't need to work, but God feed them well. You see that? That how you have to live your life. Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih cingv nyei mengh nyei, ninh uix ninh mbuo longx haic. Mbuo aengx gauh jaaix jiex norqc. Meih hiuv nyei fai? You more valuable than bird. Gauh jaaix jiex nyungc horngh nyei ga'naaiv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, gauh jaaix jiex nyungc-nyungc, mbuo zuqc hiuv duqv taux naaic nyei aqv. Mv maaih hnyouv gauh jaaix jiex mbuo nyei maengc. Lui-houx yaac mv ndongc naaic, jaaix nyanc hopv yaac mv ndongc naaic. Mbuo maengc naaic gauh jaaix jiex yiem Tin-Hungh nza'hmien. Not even clothes, not even money, nothing, but God see precious in God's sight, that you and me. Okay, you have to realize that. Tin-Hungh nyei waac ninh njaaux taux mbuo, Ziouv Yesu ninh ganh yiem naaiv lungh ndiev, ninh yangh mingh yangh daaih. Ninh hiuv duqv taux mbuo baamh mienh, ninh buatc mbuo baamh mienh nzauh nyei kouv naanc. Ninh hiuv duqv hnangv nor, Ziouv Yesu daaih njaaux taux mbuo yiem mv douc Ging-Sou oc. While Jesus walk on earth, Jesus felt through why you worry, how people relate to one another, how people thinking. That Jesus know all. That's why Jesus used the illustration, look at a bird. Look at the natures. See? Weic zuqc hnangv nor mbuo cingx daaih haih duqv baengh orn oc. Da'nyeic ninh gorngv heuc mbuo aengx mangc taux biangh oc. Mbuo buatc nyei fai biangh? Biangh naaic ndongc naaic nzueic, ndongc naaic nzueic. Mv baac Ging-Sou gorngv ih hnoi ziangh, njang hnoi nyaux. Mbuo hiuv duqv taux naaic nyei fai? Biangh maiv zoux gong, maiv baeng suiz ndatv ndie. Liemh Saa^lo^morn Hungh ndongc naaic butv zoih yaac maiv maaih zorng-zuqv ndongc yietc dorv biangh nzueic oc. Mbuo buatc nyei fai? The lilies of a flower, they do not labor or spin, yet I tell you that not even Solomon in all his splendor was dressed like one of these. Mbuo buatc nyei fai? Ninh gorngv taux mv deix biangh, biangh naaic za'gengh nzueic haic. Ninh gorngv taux Saa^lo^morn Hungh. Saa^lo^morn Hungh yiem nyei lungh ndiev ninh za'gengh butv zoih haic. Saa^lo^morn Hungh naaic butv zoih haic wuov nyungc. Yiem naaiv lungh ndiev mv maaih haaix laanh mienh ndongc Saa^lo^morn Hungh butv zoih. Even the Bible, Jesus addressed to the flowers, lilies, also the King Solomon. In his time, he's the richest man on earth. You see that? Even Jesus said, he's so rich, but he doesn't have a dress or anything like a flower. Weic haaix diuc? Ninh gorngv weic zuqc biangh ndongc naaic nzueic mv baac ninh ziangh yietc hnoi i hnoi, yaac Hlaax ninh, ninh nyaux aqv, ninh nqaai aqv. Mbuo Tin-Hungh bun mbuo ziangh lauh gorngv, bun mbuo maaih deix ziangh 100 hnyangx 100 lengh. Mbuo buatc naaic nyei fai? Biangh ndoih nzueic, biangh ndoih nzueic muangx longx oc. Biangh ndoih nzueic mv baac biangh mv gorngv nyauv aqv, mbuo hiuv aqv. You know that? Even flower lilies that so beautiful never complain, okay? Meih mbuo maaih ziangh hoc mbuo complain nyei fai? Maaih ziangh hoc mbuo gorngv nyauv, yie ziangh daaih mv ndongc wuov dauh nzueic. Gengh se qiex jiez gau, mbuo maaih fai? Buatc wuov dauh za'gengh nzueic haic niaa, yie mv hnangv ninh aac. Ziangh daaih mv nzueic daaih gorngv. Se gorngv haaix dauh ziangh daaih mv nzueic, ninh mbuo gorngv la'nyauv oc. Se biangh naaic ninh nzueic gau, ninh mv gorngv la'nyauv, ninh daaih nzueic mi'aqv niaa. Mbuo baamh mienh la'nyauv naaic weic zuqc ninh mbuo mv nzueic oc. Weic zuqc ninh mbuo mv nzueic, ninh mbuo daaih gorngv la'nyauv. Mbuo jangx jienv oc, maaih yie gorngv mbuo laanh mienh nzueic yiem Tin-Hungh nza'hmien, okay? Laanh laanh mienh nzueic hnangv biangh wuov nor nzueic. Okay, Tin-Hungh zeix mbuo daaih za'gengh nzueic, mv maaih laanh mienh a'mangc, okay? Yiem Tin-Hungh fangx zeiv, Tin-Hungh zeix daaih laanh laanh mienh nzueic yiem Tin-Hungh nza'hmien. You agree? Amen? Amen. Okay, lorz Tin-Hungh ndaangc. Ging-Sou mbuox mbuo, gauh longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih mbuo ndaangc, yaac oix zuqc ei nzengc ninh nyei eix. Naaiv deix yietc zungv nyei ga'naaiv ninh ziouc jaa tipv bun meih mbuo. Seek God first. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Se mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc haaix nor zoux? Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc aqv. Se gorngv mbuo oix nzueic, mbuo oix benx, mbuo oix maaih, mbuo oix njien-youh, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh ndaangc. Amen? In this world, you want to be beauty, handsome, you want to have money, have shelter, have a lot of things, you have to seek God first. Tin-Hungh nyei waac ninh bou mengh mbuox taux mbuo, Yesu ganh gorngv, meih mbuo lorz Tin-Guoqv ndaangc, meih mbuo caa nyei nyungc-nyungc ninh oix bun meih mbuo. Amen? Everything you look for God first, everything you lack, God will bless you, God will give you. That God promising to each one of us. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv ndaangc aqv. Mv zeiz lorz mbuo ganh laangc ndaangc, lorz zinh nyaanh, lorz naaiv lorz wuov ndaangc. Naaiv opposite, okay? If we do that, Bible clearly state that you have to look God first. Da'luoqc, muangx longx oc. Nzauh yietc hnoi gaux aqv. Haiz nyei fai? Weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nyei sic nzauh gaux aqv. One day at a time. Therefore, do not worry about tomorrow, for tomorrow will worry about itself. Each day has enough trouble of its own. Haiz nyei fai? Ging-Sou hnangv nor gorngv. Weic zuqc Ging-Sou njaaux mengh nyei, Yesu gorngv heuc mbuo ih hnoi nzauh ih hnoi buonc hnangv. Mv dungx nzauh njang hnoi nyei aqv. Njang hnoi naaic mv gaengh taux aqv. Hiuv nyei fai? Njang hnoi naaic mv gaengh taux. Jesus clearly stated in the Bible, tell us, worry today, not tomorrow. Tomorrow might not be your day. It's not there yet. Worry today. Weic zuqc mbuo mienh nzauh njang hnoi naaic mv gaengh taux, ninh mbuo nzauh jiex nzauh njang hnoi, hnangv hnoi zoux hnoi, liemh dieh hlaax nzauh jiex nyei aqv. Aengx nzauh jiex dieh hnyangx aqv. 2027 liemh mv gaengh taux nzauh jiex aqv. Sitv mienh gorngv hnitv hietv jaa norm sopc dongh naaic aqv. Mv gaengh taux, njang hnoi mv gaengh taux zorqv nzauh jiex. Weic zuqc mbuo maengc, mbuo mienh nyei maengc naaic, mv hiuv lorqc. Mv gaengh taux mv baac zorqv nzauh jiex. Hnangv nor, Ging-Sou daaih gorngv mbuo, mbuox mbuo, mbuo nzauh ih hnoi hnangv. Mbuo nzauh ih hnoi hnangv. Mbuo mangc gaax, La'houv nor mbuo zuqc hnangv nor mbuo lunh jienv ih hnoi mbuo zuqv hnangv. Mv maaih heh daapc mbuo ih hnoi maaiz daaih daapc ih hnoi aqv. Mv zuqc gorngv nzauh jienv njang hnoi yie daapc haaix laengc heh, njang hnoi zuqv haaix deix lui, njang hnoi yie nyanc haaix nyungc orv. It's not there yet, okay? You have to realize that tomorrow is a different day. Mbuo mv gaengh hnangv nqorngv mun jienv ndaangc oc. Mbuo buatc nyei fai? Mv gaengh taux mbuo nzauh jienv ndaangc hnangv wuov dauh dorn nor, mba'biei nzei nzengc mbuo se daaih. Okay, mbuo mangc gaax oc. Nzauh haih borqv duqv maengc ndaauv nyei fai? Does worry add anything to your life? Mbuo gorngv haaix dauh nzauh naaic, borqv duqv maengc ndaauv yietc hnoi nyei fai? Sung buoz gaax. Maaih oc. Mbuo gaax wuov dauh dorn nzauh gorn mbuo mangc gaax. Ndongc naaic faix zungv nzauh aqv. Nzauh nqorngv nqorngv zungv gaav njiec nqanx mi'aqv oc. Mbuo buatc nyei fai? Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, Yesu njaaux daaih mbuo mv dungx nzauh nor. Nzauh mbuo aengx mangc gaax oc. Nzauh naaic tengx duqv mbuo nyei fai? Mbuo mangc gaax oc. Maaih juqv nyungc oc. Da'yietv, nzauh naaic maiv tengx mbuo, okay, jangx jienv oc. Nzauh naaic maiv tengx mbuo, no, it's not helping, okay. Jangx jienv nzauh da'yietv maiv tengx mbuo, no. Da'nyeic, nzauh naaic kungx zoux dorngc hnangv. Nzauh daaih zoux dorngc aqv, mbuo sienx nyei fai? Se gorngv mbuo nzauh daaih hnyouv henv zoux hnyouv dorngc aqv, ga'naaiv muoqv ndortv fa'zeih dingx laaih nyaanh mbuoqc yaac ndortv ndau mv hiuv. Nziex nzunc oc, hnangv gorngv nor, fa'zeih kuangx jienv jaang yaac qaqv mingh lorz. Muoz-ziux paanv fangx nqorngv mingh yaac qaqv mingh lorz dingx laaih. Say, look at that, that what happened. You make mistake when you worry. A lot make mistakes, okay? Zoux cuotv sic, cuotv cuotv sic laaix mbuo nzauh aqv. I hmuangv mborqv jaax hmien maeng yaac laaix mbuo nzauh aqv. Mbuo zoux dorngc sic, see that? Naaic jienv haic oc. Da'faam nyungc ninh gorngv, nzauh zoux bun hmien nyauc, mbuo sienx nyei fai? Hmien nyauc aqv. Face wrinkle, mbuo buatc nyei fai? Laaix mbuo nzauh daaih ndorm jiez sin daaih, yaac maah, yie buatc meih hmien ndongc nyauc ih ndorm. Weic haaix diuc naaic mbuo nzauh camv daaih? Nzauh camv daaih hnangv nor hmien aengx nyauc. Mbuo jangx jienv oc. Da'feix nzauh daaih yaac gox siepv. Nzauh daaih zoux bun mbuo gox siepv. Mbuo sienx naaic fai? Aging fast. Mbuo gox daaih naaic, nzauh daaih naaic bun mbuo gox. Maaih dauh mienh baaux nzung daaih gorngv wuov diuh nzung wuov, gorngv daaih yie haih muangx mv naaic duqv aqv. Janx-Taiv mienh baaux nzung wuov mbuo haiz fai? Haiz nyei oc. See? Nzauh daaih ninh buatc ninh auv buatc ganh nyungc gorngv. Weic zuqc naaic aqv, yie gorngv mbuox mbuo maah, maiv zeiz gorngv naaic ninh nzauh daaih ninh m'zing waaic mi'aqv. Maiv zeiz ninh auv, ninh auv nzueic nyei mv baac ninh m'zing waaic aqv. Nzauh daaih naaic, see, look at that. Mienh naaic nzueic nyei mv baac mbuo nzauh daaih naaic mbuo m'zing buatc mienh benx ganh nyungc mi'aqv wuov. Mbuo sienx naaic fai? This worry add a lot into your mind. Can see crazy things, okay? Mv buatc mienh nzauh daaih nor, mienh mv hemx mbuo, gorngv mienh hemx mbuo, mv maaih hnyouv aqv gorngv mienh oix daix mbuo nor wuov. Naaiv dongh naaic nzauh nyei jauv hnangv nor ninh gox siepv gorx nyungc mienh aqv. Da'hmz mba'biei yaac baeqc siepv oc. White hair mbuo buatc lungh ndorm maaih mba'biei baeqc nyei fai? Jiez sin daaih buatc biei baeqc nyei fai? Se hnangv nor daaih gorngv nor maah, laaix nzauh aqv, nzauh naaic biei baeqc, maaih ziex dorh mienh lunx gorngv mba'biei baeqc nzengc maengx wuov, norm fangx wuov, mbuo buatc nyei fai? Liuz ninh da'luoqc nyungc naaiv mbuo mv oix haiz lorqc joux naaic. Mbuo zungv oix gorngv naaic hnyouv nqaav da'luoqc wuov. Nzauh daaih hnangv haaix nor? Aengx gorngv mbui daaih gaax. Daic siepv sic. Nzauh naaic daic siepv oc. Mbuo jangx jienv oc, die fast. Mbuo mv hiuv duqv nzauh camv naaic haaix zanc daic aqv, mv hiuv aqv. Yie mbuox meih weic haaix diuc daic siepv. Nzauh daaih daaih mv mangc la'guaih yangh jauv jiex maengx cie zong daic mi'aqv. Mbuo hiuv nyei, daic siepv naaic hnangv nor aqv. Yie niouv jienv cie nzunc baav jangx mangc ga'naaiv buoz-ndin nzauh daaih tiuv jienv ndaangc yie mbengc lortv kouv nzengc. Hnangv nor weic zuqc naaic ninh nzauh daaih ninh daaih maiv mangc aqv, la'guaih mingh hnangv. Daic siepv gorngv nyungc mienh aac. Hnangv nor mbuo gorngv nzauh nyei jauv maaih ziex nyungc hoic taux baamh mienh nyei maengc. Hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv heuc mbuo maiv dungx nzauh, haiz nyei fai? Jiex mingh mbuo mangc gaax oc. Jienv nyei waac ih hnoi gorngv daaih nzunc nzunc se da'yietv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Da'nyeic jangx jienv maengc yiem baamh gen dangh baav hnangv. Ziangh hoc nangv setv mueiz yaac taux siepv, haiz nyei fai? Mbuo baamh mienh naaiv, ziangh hoc nangv haiz bun taux mbuo baamh mienh, mbuo zuqc longx-longx jangx oc. Put God first in our lives. Remember, life on earth is temporary. Time is short and end are coming. Se mbuo laanh laanh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih mv zeiz bun mbuo yietc liuz ziangh aqv, mbuo hiuv nyei fai? Tin-Hungh bun mbuo yiem douc hnangv yiem naaiv baamh gen, bun mbuo enjoy life in this world. Very, very short time. Mbuo zuqc jangx jienv oc. Mbuo Tin-Hungh bun mbuo ziangh naaiv seix zaangc, very, very short time. The end is coming. Mbuo mangc mv buatc maengc. Hnangv nor Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Mv dungx nzauh njang hnoi nyei sic oc. Da'feix, bungx hnyouv yiem Tin-Hungh. Da'hmz, Tin-Hungh ceix fuqv bun meih nyei jaa, meih nyei hmuangv doic, meih nyei haengh wangc caux meih nyei zinh zoih. Put your trust in God first. Fifth, God blessing in your marriage, your family, your health, and your finances. Mbuo zuqc jangx taux naaiv, se gorngv mbuo bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo seix zaangc naaiv mbuo maaih nzauh nyei lorqc, mv baac maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem aqv, mbuo hiuv nyei aqv. Mbuo mv zuqc zanc-zanc nyanc jienv ndie, hiuv nyei fai? When you have God, you don't have to take medications all the time, okay? God can help you release all burden in your life when you put God first in your life. You walk with God, you pray, everything you have trouble, you need to pray, need to talk to God with your Bible. Haaix zanc meih haaix nzauh, meih caux Tin-Hungh gorngv waac maah, doqc Ging-Sou maah, Tin-Hungh tengx meih jaiv you-nzauh aqv. Mv zeiz ndie jaiv meih you-nzauh, mv baac Ziouv nyei waac jaiv meih you-nzauh. Bieqc hnyouv haah? Not the medications release your sorrow or your worry, but the word of God can release your worry. Understand? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo haiz Ging-Sou nyei waac maaih camv nyei, njaaux duqv longx nyei bun taux mbuo. Ziouv Yesu gorngv heuc mbuo mv dungx nzauh oc. Naaiv mv zeiz oc. Naaiv jiex norm leiz-baaix hnangv nor cuotv naaic daaih. Ok. Yie daux gaux weic mbuo baengc zingh nyei mienh. Se gorngv mbuo haaix laanh mienh haih qiemx zuqc za'gengh haaix nzauh, kuonx hnyouv nyei jauv, mbuo cuotv daaih yie tengx mbuo nzaatv jienv youh daux gaux bun mbuo. Se gorngv maaih wuov deix baengc zingh, nzauh zingh, kuonx hnyouv, laaix zinh nyaanh, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo nzauh naaic, mbuo line up, daaih yie pray for mbuo, ok?